шәымаз, аҩызцәа, аефир аҿы адырраҭара «Ақәыԥшра», астудиа Time. Имҩаԥызгоит сара, Омар Коӷониа. Зегьы иаадыруеит жьҭаара 27 аԥсуа бызшәа иамшны ишыԥхьаӡо. Ашьха ӡыхь еиԥш ахьхьа-хьхьаҳәа, аԥсшәа бзиа избоит сара, иамаӡамкәа хьаҳәа-ԥаҳәа иқәыҩлааит Аԥсынра. Ажәа лысҭоит сҩыза Саломеиа Қаџьаиаԥҳа. Абзиара шәымаз, аҩызцәа, жьҭаара 27 аԥсуа бызшәа иамшны иазгәаҳҭоит. Анцәа рҭыԥ ҳәа зыӡбахә наҩхьоу, амшынацәа зҽыкәыршоу, Аԥсынтәыла аԥсуа џьынџьуп, имра аброуп иахьықәлашо. Зқьышықәсала ҳажәлар ԥыршәан хҵәареи, гәаҟреи, рыцҳареи, аха иҟан еиқәырхаган ҳаламыси ҳхаҵареи. Абри аҩыза адгьыл ԥшӡа иқәыҩуеит аԥсабара иарҿиаз абызшәа ссир аԥсшәа. Аԥсуа бызшәа аԥсуа иаҳбызшәоуп. Ҳшьаҳда иҭысуеит ҳбызшәа ахаара. Иарҿиоит ашәақәа ухы-ужьы еилазыргыло, узыргәырӷьо ма угәы узырхаҵо. Уаҳа сықәлом уи абаҳча хәылбыҽхала сара. Уаҳа ашәҭқәа абаҳчараҿ сызгәышьуам рбара. Иарбан, иарбан сызныло сара мҩас? Исыԥҭеит, исыԥҭеит сызгашаз агәырҩа. Исыԥҭеит, исыԥҭеит сызгашаз агәырҩа. Адунеиаҿ аԥсуа бызшәа даара ижәытәӡоу абызшәақәа рхыԥхьаӡалоуп. Ус иҩуан абызшәаҭҵааҩы академик Марр. Абаза бызшәеи аԥсуа бызшәеи бызшәакоуп. Абазақәеи аԥсуаа еиҭагаҩда ҳаилибакаауеит. Ҳбызшәа аԥсуа-адыгатә гәыԥ ахь иаҵанакуеит. Адыга бызшәеи аҟабарда бызшәеи аԥсуа бызшәа зегь раасҭа иазааигәоу бызшәақәоуп. Аԥсуа бызшәа зҳәо рхыԥхьаӡара маҷхоит ҳәа шырҳәогьы, аԥсышәала ицәажәо 130 000-ҩык иреиҳауп, Аԥсни уи анҭыҵи. Еиуеиԥшым ахҭысқәа ирыхҟьаны аԥсуаа рыԥсадгьыл иақәгоу рацәаҩуп. Атәым жәҩан аҵаҟа иҟоугьы абызшәа аҵара, аԥсышәала ацәажәара хықәкыс ирымоуп. Ҳбызшәа ссир, ҳбызшәа ԥшӡа иаауҭаху зегь унарҳәоит. Аԥсуа бызшәа зеиқәырхара уашәшәыроу абызшәақәа ирхыԥхьаӡалоуп. Ҳара, аҩызцәа, иаҳуалуп зегь раԥхьаӡа ҳбызшәа аҵара, ҳбызшәала ахәыцра, ҳбызшәала аицәажәара. Сара адырраҭара схала сырхәырц анысҭахха, саԥсшәа ԥсыҽын, аха срыҳәеит мап сцәырымкырц, исыцхраарц. Иахьа еиҳа сацәымшәо сбызшәа салацәажәоит. Ҳара иҳамазароуп ахықәкы хада. Ҳбызшәа егьырҭ абызшәақәа ирыламырӡкәа иҳарҿиарц, еиқәҳархарц. Аҩызцәа, сара Гаграҟа ааԥхьара сырҭеит. Мап ацәысымкӡеит, исҭаххеит сара сныҟәарақәа шәаргьы ишәсырбарц. Аҩызцәа, сара уажәы амҩа сықәлеит Гаграҟа. Џьаргьы иашәымгакәа шәҳахәаԥшла, даара аинтерес зҵоу аҭыԥқәа шәҳарбоит. Сара схаҭала сыласы Гагра сзаҭааӡом. Шәаргьы ус акәхап, убри азы аҭыԥ аҿы ҳаннеилак, сықәшәараны дыҟоуп мҩанызара ҳзызуа ҳҩыза ӡӷаб. Уи нас дышәсырдыруеит. Уажәы ҳдәықәышәҵа! Уажәыҵәҟьа даауеит ҳәа сылзыԥшуп, Гагра шықалақь ссиру ҳзырбарц зҭаххаз Анна Кәарҷиаԥҳа. Абар дахьааиуа Анна. Абзиара бымаз, Анна! Бзиала уаабеит, Омар. Ҳара уара имҩаԥуго адырраҭара ҳахәаԥшуеит. Исҭаххеит ҳақалақь уаҭаарц, иҭабуп сааԥхьара ахьыдукылаз. Ара Гагра ирацәоуп аҭыԥ ԥшӡарақәа. Ҳара уажәы ҳахьыҟоу Гагратәи аколоннада ауп. Иубома шаҟа иԥшӡоу ари аҭыԥ? Иугәаԥхома? Аиеи, даара иԥшӡоуп. Ари аколоннада Аџьынџьтәылатәи аибашьра дуӡӡа ахьӡала иргылоуп. Убри азоуп 45 шьаҟа азаҵагылоу. Шьҭа еилыскааит, Анна. Омар, уахәаԥшуазар, ашьаҟақәа урыбжьыԥшны уԥшуазар, аԥсабара ишссиру. Ари аколоннада патреҭ ҭыхырҭас ирыԥхьаӡоит асасцәагьы, ара Гагра инхо аԥшәмацәагьы. Уи даара ибзиоуп. Ҳара ҳаибашьраан аахаҽа иоуит ҳколоннада. Аамҭа-аамҭала алшарақәа иҟаз инарықәыршәаны ахаҿра дырҿыцуан. 2021 шықәса рзыҳәан еиҭадырҿыцит ҳколоннада. Ҳара Гаграа ҳколоннада ҳгәаԥхоит, ҳалаҽхәоит. Саргьы исгәаԥхоит колоннада. Анна, сара Гаграҟа амҩа санықәлоз, исҭаххеит ари ақалақь иазкны сдыррақәа сырҭбаарц. Александр Ольденбургски ихан салацәажәар сҭахуп. Омар, саргьы исҭахын ари ахан салацәажәарц, аха уара иуҭахызар, уалацәажәа. Апринц Александр Ольденбургски ихан аргылашьа ҳалацәажәазар, уи модерн ауп. Ашьха ҳаракыраҿ иқәгылоуп, Ажәытә Гагра ҳәа ахьазырҳәо аҭыԥаҿ, Мамзышьха агәаҵаҿ. Иргылан ари ахан 1898-и 1902-и ашықәсқәа ирыбжьанакыз аамҭазы, архитектор Григори Луцедарски ипроект ала. Раԥхьа апринц нхарҭа дыргылеит, ахышәқәа хыгьежьааны улаԥш адхалон. Нас апринц иҵакыра, ҭауади-аамысҭеи иахьааиша, рыԥсы ахьеиҭаркша рҭыԥ дыргылеит. Ахан иацҵаны идырҭбааит. Ахан ашҭаҿы ҩ-лашарбагак ҭаргылан, иӡхыҵуаз аӷбақәа, ашьхақәа аҭыԥ иахымҟьарц. Ахан ашьха иаҿаҟаҵан. Убри азы анеирҭа амҩа акыр ицәшәан, амашьына ҵәииртә ыҟаӡамызт. Апринц имашьына Мерседес уахь ианхалалак, убыс еиԥш иазырхәыцит, амҿлых ихыгьежьааны амашьына аннықәгалак иҵәиуа. Албаара иазхианы инагылан апринц имашьына. Сара убри санаԥхьа даара иџьасшьеит. Излархәыци абас еиԥш? Ҭоурыхла ареволиуциа анаҩс, апринц Ольденбургски Гагра акәым, Урыстәылагьы ааныжьны дықәҵит, имал-ишьал зегьы аҳәынҭқарра имнахит. Ус иҟан убри аамҭа. Ольденбургски ихан аԥсшьарҭа ҭыԥ алырхит. 1192-тәи ашықәсқәа рзы ахыбра амца агәылсит. Иаанхаз аԥсуа-қырҭуа еибашьраан иҟәаҟәа-чаҟәаны инхеит. Аибашьра ашьҭахь иахьынӡазалшоз хәҭақәак шьақәыргылан. 2013 шықәса рзы ахан даҭааит апринц ишьҭра еиуаз иашьа иԥа, иԥшәмаԥҳәыси иареи. Афлигел рҿыцны иҟан, уа ауп асасцәа ахьрыдыркылаз. Убысҟан иалацәажәеит ари ахыбра адунеи аҟны ирыхьчо ахыбрақәа рсиа ианыларц, аха сара исыздырӡом уи ус иҟалоу, иҟамлоу. Ахыбра залыркаауа аргылашьа аформеи адетальқәеи рзоуп. Ахан ахыб акыц ҟаԥшь иалхуп, абарҵақәа ԥшӡоуп, ахышәқәа хыгьежьаауп. Анна, апринц ихан ииашама сахцәажәама? Ааи, даара ибзианы уахцәажәеит. Иуҭахызар, Омар, апринц Ольденбургски еицаиааӡаз апарк аӡбахә сузалацәажәоит. Даара исҭахуп, ари ажәабжь ҳҩызцәагьы иргәаԥхоит сгәахәуеит. Александр Ольденбургски аԥшӡара есымша дашьҭан. Иара ихан акәша-мыкәша ԥшӡазар иҭахын. Усҟантәи аамҭазы, Омар, абра зегьы бааран. Ара уаҩ дзылымсуа иҟазма? Аиеи, раԥхьа арҭ абаарақәа ҭадырбеит. Ирҭахымыз аҵлақәа, аҵиаақәа ықәыргеит. Ирҭахыз аҵиаақәа, аҵлақәа адунеи ахы аҵыхәа зегьынџьарантәи иааргеит. Апринц Ольденбургски ихахьы игеит арҭ аҵиаақәа раагареи рыԥшаареи. Зус бзианы издыруаз ауаа иаарыԥхьеит, архитектор иԥа урҭ аҵиаақәа реицааӡараҿы дицхыраауан. Иадырԥхьалеит аҟазацәа, архитектор Шервински, агроном, адекоратор, аҟаза ссир Карл Бреннер. Апарк аизырҳараҿы апринц илаԥш зегьы рхын. Иара ишиҭахыз акәын ишаарҵашаз. Анна, акыр иадхалама апарк ааӡара? Ааи, 10 шықәса апарк ааӡараҿы иазоужьын усҟантәи аамҭазы 5 миллионк рҟынӡа. Омар, апарк зааӡоз аҟазацәа рԥышәа рзымхеит атропикатә, асубтропикатә аҵиаақәа абра иаднакыларц азы. Иқәымӷьацаз аҵиаақәа рацәоуп. Аамҭа цацыԥхьаӡа апарк еинылон. Иахьа даара иԥшӡоуп ҳпарк. Иҟан аамҭақәак апарк ангәыгәҭажьыз, аха иахьа убла зыргәырӷьаша рацәоуп. Абар аҟазаратә школ, уа сҩыза Нела дыҟоуп. Уааи, ҳныҩналап. Сышәзыԥшын. Бзиара ббааит, Нела. Бзиара ббааит. Ари аҟынтәи иаҳзааиз ҳҩыза Омар иоуп. Шәеибадырыз. Бзиара убааит, Омар. Бзиара ббааит. Омар, Анни сареи ара афортепиано аҟәша ҳалгеит. Омар, уаала, уԥхамшьан, ҳаҩналап. Анела, баала ҩаԥхьак ҳарҵаҩ лахь, Бела Леонид-иԥҳа лахь ҳнеип. Аиеи, шәнеип. Омар, уҳацума? Аиеи, шәаала. Мшыбзиақәа. Бзиала шәаабеит, сыԥшӡақәа. Шәаҳзааит иахьа аҟазаратә школ, амузыка бзиа ижәбоит, иаҳзаажәгада иахьа? Асас дҳцәыцуп. Аҟәантәи ҳҩыза иоуп, Омар ихьӡуп. Бзиала уаабеит, Омар. Арҭ ҳазҳәацәа аҟазаратә школ иалгеит, афортепиано ихәмаруан, лассы-лассы иаҳзаауеит ашкол аҿы. Аҭыԥҳацәа ҳаизыхәмару, Омар? Анела, бааи, Омар дшыхәмаруа ҳбап. Иаҳбап. Уааи, утәа. Аиҩызцәа, сара издыруеит Гагра ақәыԥшырҭатә ҭыԥ шыҟоу. Аннеи Анелеи срыҳәоит, уахь мҩанызара сзыруит. Омар, аратәи аҳаракыра аҟынтәи Гагреи Пицундеи унапсыргәыҵа иқәушәа иубоит. Аҩызцәа, сара иахьа зынӡа смаԥсоушәа сгәы иабоит. Анна, шаҟа ибзианы иҟабҵазеи иахьа Гагра ҳахьаабыԥхьаз! Омар, ара Гагра ақәыԥшырҭатә тәқәа хԥа ыҟоуп. Актәи 1446 метратәи ҳаракыраҿы иҟоуп. Аҩбатәи 175-тәи метра аҳаракыраҿы иҟоуп. Уажә ҳахьыҟоу 300 метра иҳаракуп. Уахәаԥши, арантәи Гагреи Пицундеи убарҭоуп. Аланарԥшыга ҳамазҭгьы, Аҟәа аҟәара ҳбаргьы ҳалшон. Иугәаԥхама, Омар? Сара даара исгәаԥхеит, арантәи аҭыԥ ԥшӡақәа иубоит. Анела, ажәеинраала баҳзаԥхьар? Сара стәыла Аԥсынтәыла шаҟагьы уԥшӡоузеи, сара стәыла Амратәыла шаҟагьы уԥшӡоузеи, урха, ушьха, удгьыл аҵа, амал дуӡӡа урҭауеит, учаирҭақәа, уҭаҭын, уқәаца, зегь аҳәаа иахыргауеит. Аҩада ашьха, алада ага, аԥша ахыслоит, абжьы хҵа, ҳаԥсадгьыл хәыҷы ҳгәазырҳага, аԥсуа ҳшьам дгьыл ҳлахьынҵа. Абас иҟан, аҩызцәа, Гагратәи сныҟәарақәа. Сара даара исгәаԥхеит уа. Гагра сара снеиқәахьан, аԥкьаҭампыл асразы аицлабрақәа анҳамаз. Усҟан Гагра збартә аамҭа ҳазхаӡомызт. Ҳәарада, уажәгьы збара ҳахьымӡаз, ҳахьзымнеиз рацәоуп. Амш уаҳа ҳзаламыгӡаӡеит. Сара ара Аҟәа Ковач ихьӡ зху ашкол аҟны афортепиано аҵара сахысуеит. Гагра саннеи, сҩызцәа Аннеи Анелеи, дара зылгаз Гагратәи аҟазаратә школ ахь санаарыԥхьа, даара сгәы иахәеит. Дара сара саҳаҭыр азы афортепиано ицадырҳәеит. Саргьы исзарҵаз смырԥхашьарц, ишсылшоз сыхәмарит. Гәаныла саазхәыцит, шаҟа ибзиоузеи амузыка аҵара сахьҭоу. Аиаша шәасҳәап, аҩызцәа, макьанагьы сгәы дгәырӷьаара схымыԥсааӡацт. Гагра даара аҩызцәа бзиақәа сырҳаит. Даара акыр пату ҳақәырҵеит, иҭабуп ҳәа расҳәоит иҳацааԥсаз, иаҳԥылаз, ҳнаскьазгаз Гаграа. Аԥсны аҭыԥ ссирқәа рацәоуп, ианаҳзеиҿкаауа ҳҭыхратә гәыԥи сареи ҳарҭаауеит ақалақьқәа, ақыҭақәа, ҳҩызцәа аҵара ахьырҵо ашколқәа, амузеиқәа уҳәа убас иҵегьы. Урҭ сныҟәарақәа хымԥада шәаргьы ишәсырбалоит. Уажәы арубрика Ашәа. Иԥшӡоуп са сдунеи, исаҳауеит уи абжьы хаа, срыԥхаа. Аҩызцәа, ҳдырраҭара ахыркәшарахь инаскьеит. Аефир аҿы иҟан адырраҭара «Ақәыԥш» астудиа Time. Адырраҭара мҩаԥызгеит сара, Омар Коӷониа, абзиараз!